Tere! Tõesti olen tantsujuht väikeses maakonnas Hiiumaal, keset vett. Ja seepärast ma isegi proovisin öelda, et ma väga hästi ei sobi võib-olla ka sellise üldistuse tegemiseks. Et meie maakonna spetsiifika on pisut teine kui mandri seltskonnal, aga siiski suudan ma vaadata ka natukene suuremalt ja kaugemalt, sest olen ühtlasi ka maakonna kuraator laulu- ja tantsupeol ja folklooriliikumisega tegev ja rahvakultuurikeskuse rahvakultuurispetsialist. See tähendab, et kolleege on mul üle Eesti. Nüüd tantsu juhi vaatest. Tantsupidu on üks tore aeg. Enne seda poolteist aastat on kindlustatud tegevus, suund ja siht. Toimuvad seminarid, toimuvad nõustamised, saad helistada igal ajal, kuidas nüüd ma ikka seda tegema pean, kas ja kus ja mul on mure. Toimuvad ülevaatused, mis mõnele lõppevad ka kurvalt. Olen ise kogenud sellist kurbust, tean, mis see on. Ja siis toimub pidu ja ühel hetkel on see kõik läbi. Algab lihtne argipäev. Sügis tuleb, õnneks seltskonnad kogunevad. Hiiumaal ka olen teada saanud, et kõik, kes on peoprotsessis olnud, on täna jätkamas teekonda. Ka need, kes võib-olla seekord peole ei saanud või isegi sinna ei konkureerinud. See tähendab, et seltskond käib koos, neil on teineteist vaja. Tantsuõpetaja läheb sinna ette ja nüüd kerkib põletav küsimus. Mis siis nüüd vahepeal teha, kui nii järgmine pidu tulemas on? Sest väike treening on ju olemas, et pidu annab meile teatud kindluse olemiseks. Küsitlesin kiiresti maakonnas tantsujuhte, meid on seal kokku 8. Kõik on praegusel hetkel küll kindlustatud minu teada lepingutega. See tähendab, et need saavad töötasu ja on ka väikesed ümbrikud liikumas, aga see on lisa. Üks õpetaja töötab täiesti tantsuõpetajana, see tähendab, et see ongi tema päevatöö. Enamus on põhitöö kõrvalt teevad seda ka mina. Minu kontakttund vallale maksab vist, ma arvan, et 10 €, mina saan kätte sealt 5-6 €. Kontakttund tantsijaga, aga kes pisku eest ei täna, ei täna millegi eest. Meil on siiski kindlus olemas. Nüüd tantsujuhte küsitledes uurin, et mis on siis nende murekohad. Õpetaja, kes ainult tantsule on pühendunud ja sellele päevast päeva mõtleb ja selles vallas tegutseb, ütleb, et tema saab põhimõtteliselt endaga hakkama. Tal on tantsijad väga tragid, otsivad ise välja väljundid, kuhu minna, mida teha. Tema asi on ette anda ka repertuaari. Kui on vaja, loob ise, kui muusika meeldib, teeb ise, sest võib-olla kõik tantsud, mis looja poolt loodud, ei sobi tema rühmale lihtsalt sellepärast, et tehniliselt ei tule välja. Teine õpetaja ütleb, et väga oleks vaja seda informatsiooni või teavet, millised on väljundid, kuhu me võiksime minna külla esinema, sest ma olen maakonna ainuke selle vanuse rühma juht, see tähendab, et vanus on kooli iga ja tahaks väljundit. Kolmas õpetaja ütleb, et tegelikult oleks vaja väga sellist repertuaari tuge. Ise, kuulates nüüd Eestimaal ringi käies sügisel, natukene kõrvu lahti hoides, saan ma teada, et meil on tekkinud rida küsimusi seoses just nimelt selle tantsumaterjale või repertuaariga, mille baas peab olema tugev, et sealt sünniks tantsupidu, mis on autori looming. Olen aru saanud, et tihti rühmad sisenevad protsessi, laulu- ja tantsupea protsessi, nad satuvad kohe silmitsi autori loominguga, aga täiesti kogemata või ootamatult komistavad nad sellise asja otsa nagu pärimustants. Eelmisel koolinoorte peol oli tore. Pärimustants oli nagu seotud peotantsuga, ehk peole valitud autoritantsuga. Ja see oli väga tore, see andis sõnumi, kuidas või miks see tants üldse sündinud on. See tähendab, ta andis sõnumi baasist. Siis
siit edasi tekkis mul mõte, et kas ei võiks pidude vahelisel ajal, meil on ka liigipidusid tõesti olemas, aga kas ei võiks olla, ma siin mõtlesin välja selle sõna, selline tantsulaat või tantsuturg, selline konsultatiivne kohtumine tantsujuhtidele, kus nad saavad teada midagi repertuaarist laiemalt. Sest sellel peol toodi ju välja, olnud tantsupeol toodi ju välja vanu tantse, mida ammu pole tantsitud. Ja kui paljud tantsujuhid olid üllatunud, nad said teada midagi, mis on küll Ullo Toomi piiblis võibolla kirjas autori tantsu all, aga ta pole kunagi mõelnud, et ta selle sealt lahti võtaks ja seda ka tantsiks. Et üks selline mõte mul tekkis nüüd tantsujuhi tooli peal istudes, et kui ma teen seda põhitöö kõrvalt, mul ei ole ka alati aega väga ringi liikuda selles maailmas, kus seda repertuaari näeb, kuuleb või ma saaksin teada, meil on üle 1000 tantsu. Pärimustantsust seda ei saa kokku lugedagi. Et oleks selline tantsuturg või laat ehk konsultatsioon sellele tantsujuhile vahepealseks perioodiks. Ja seda saaks kasutada ka tõesti selleks, et me tutvuksime natuke laiemalt, millel baseerub meie tantsupidu. Me saaksime nina sisse pista sellesse pärimusse. Seda tehakse, aga ma arvan, et seda tehakse veel vähe. Seda lihtsalt mu kõrvad kuulsid sellel sügisel mitmed korrad. Ma üldse ei teadnud midagi, mis asi on pärimustants. Aga siit me saame oma tantsupeo baasi tegelikult. Nii et üks ettepanek on tantsuturg, laat, ehk konsultatsioonid pidude vahelisel perioodil, et tantsujuht saaks kiiremini kätte, kuidas, miks ja mida ma oma tantsurühmaga ette võtma peaksin. Väljundeid meil natukene on, aga neid on ka veel natuke ikkagi ebapiisavalt. Tuleb meeste ja naiste tantsupidu, seda me teame, see on nüüd aasta pärast alles, ehk 2021. Mida ma teen siin vahepeal? Siin on lihtsalt kolleegidele ka üleskutse, et kui teie pidudele, mis maakondades toimuvad või mõne, no, see mahub veel kedagi, siis julgelt anda seda informatsiooniga välja. Et siis on võimalik liituda teiste maakondade seltskondadel teie peoga ja me saame väljundi ühistegemiseks ja ühistegevuseks. Nii et need olid niisugused kiired tantsujuhi mõtted. Loomulikult mandril suures linnas konkurents on hoopis teine. Saalide pärast peab kaklema, rahakott peab olema olemas. Meil Hiiumaal on natukene veel selline tore aeg, et saalid on tasuta kasutada tantsurühmadel. Tulen tagasi selle materiaalse poole. Ja ühtepidi ma alati ütlen oma valitsejatele, et see on natuke nagu selline valija peibutamine ka. Et tema on ju sind valinud ja kui sa nüüd paned sinna veel suured karmid hinnad peale sellele samale rahva majale, kus rahvas koos käia saab ja seda ühistunnet tunda saab, siis see oleks natuke nagu pahasti. Aga see on selline väikese koha fenomen ja rikkus. Aga suurelt me saame koos ühteist siiski ette võtta. Aitäh!